Di sejumlah wilayah Indonesia muncul baliho menampilkan foto Presiden Jokowi bersama bakal calon presiden, Bacapres, Prabowo Subianto. Baliho ini memantik pro dan kontra dari berbagai pihak. Di antaranya datang dari Sekretaris Jenderal PDI Perjuangan Hasto Kristianto yang curiga pemasangan baliho Prabowo dan Jokowi adalah upaya menyedot suara partainya. Hal ini terlihat dari penempatan baliho-baliho itu yang masif dilakukan di kantong-kantong suara PDIP. Untuk diketahui, baliho yang menggambarkan kebersamaan Prabowo dan Jokowi dipasang di sejumlah daerah dalam beberapa waktu terakhir. Di Semarang, misalnya, terdapat 211 baliho bergambar Jokowi dan Prabowo. Ketua Dewan Perwakilan Cabang Partai Gerindra Kota Semarang Joko Santoso mengakui bahwa pihaknya yang memasang baliho tersebut di Kota Semarang. Thank you.